Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Дыууын дыккӕгӕм мартъийы 86 азы размӕ нацистон Германийы сарӕзтой фыццаг концентрацион лагерь. Хуынд Дахау. Фӕзынд 1933 азы Мюнхенмӕ ӕввахс. Уый уыд, ахст адӕмы хъизӕмарӕй кӕм мардтой, ахӕм, дӕнцӕгӕн хӕссинаг, кӕд ӕй афтӕ схонӕн ис, уӕд, фыццаг лагерь. Уым адӕмы тухийӕ мардтой ӕрмӕст нӕмын ӕмӕ буары рыстытӕй нӕ, фӕлӕ ма психологон ӕгъдауӕй дӕр. Иу дзырдӕй, 5000 адӕймагыл уыйас дзы цыд, фашисттӕ сӕ къӕхтӕ сӕрфтой. Раздӕр концентрацион лагеры дардтой Ӕртыккаг рейхы ныхмӕлӕуджыты, коммунистты, социалистты ӕмӕ дины кусджыты, нацистон идеологийы фарс чи нӕ рахӕцыд, уыдоны. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзтой, цӕмӕй уӕды ног канцлер Адольф Гитлеры ныхмӕ сдзурын уӕнгӕ дӕр мачиуал кӕна. Ӕмбарын та сӕ кодтой, ома, дам, уыдонмӕ сыгъдӕг туг нӕй. Уӕды рӕстӕджы Германийы афтӕ дзырдтой, ома, дам, цӕрыны бар ӕрмӕстдӕр генетикон ӕгъдауӕй сыгъдӕг, ӕцӕг немыцӕгтӕн ис. Дахауы цард уыд фыдкарз. Тыххӕй сӕ лӕвар кусын кодтой, коммӕ чи нӕ каст, уыдоны та ӕгъатырӕй ӕфхӕрдтой, суанг марыны ввонг. Дахауӕн разамынд лӕвӕрдта ӕрмӕстдӕр лагеры хицауад. Ам ӕрхъуыды кодтой, ӕгас дунейы кӕй базыдтой, уыцы хъулон дарӕс, роботтӕ кӕй хуыдтой, уый. Дыккаг ӕппӕтдунеон хӕсты райдианмӕ концлагерь ссис бынтон ӕвирхъау бынат. Уӕдмӕ сыгъдӕг расӕты теори фидаргонд ӕрцыд. Дахауы марын райдыдтой дзуттӕгты. Цӕй тыххӕй куы бафӕрсат, уӕд дзуттӕгтӕй кӕй райгуырдысты, уый тыххӕй. Бӕстыхайы ма сарӕзтой медицинон лаборатори дӕр. Ам фӕлварӕнтӕ кодтой адӕймӕгтыл, иртӕстой, марг ӕмӕ газтӕй бирӕ адӕмы куыд амарӕн ис, уый. Ахстытӕ та сын уыдысты ахадӕн хӕрдзтӕ, раст цыма сугтӕ сыгътой, уыйау. Ӕрмӕст 1945 42 азты мгъуыдмӕ сарӕзтой 500 иртасӕны удӕгас адӕмыл. Ӕдӕппӕтӕй Дахауы ахст адӕмы бӕрц уыд 250 000 адӕймаджы. 70 000 адӕймаджы дзы удхарӕй амардтой. Сырх ӕфсӕддонтӕй-иу уырдӕм чи бахауд, уыдоны хыгъды дӕр не вӕрдтой, ӕвӕстиатӕй сӕ-иу амардтой. Афтӕмӕй концлагеры ӕдӕппӕтӕй бацарӕфтыд 7000 советон салдаты. Ныртӕккӕ Дахауы бынаты байгом кодтой мемориалон комплекс.